Assalamualaikum, kami dari kelompok 5 beranggota yaitu 1 Ahmad Arif Fauzi, 2 Rocky Putra Anwar dan 3 Silviani dengan judul Big Time Welding di bidang manufaktur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat welding. Keunikan dari ide kami ini yaitu tentang Big Time Welding. Yang pertama yaitu memanfaatkan teknologi pengelasan terbaru dan inovatif yang dapat menggabungkan bahan-bahan yang sebelumnya tidak dapat menggunakan pengelasan tradisional. Yang kedua yaitu menciptakan produk pengelasan yang berkualitas tinggi, tahan lama, dan lebih efisien daripada kompetitor. Keunggulan dari produk kami ini yaitu yang pertama, produk pengelasan yang lebih kuat dan tahan reaksi kimia yang dapat digunakan dalam aplikasi yang membutuhkan kekuatan yang tinggi dan ketahanan yang baik terhadap korosi. Selanjutnya yaitu produk pengelasan yang lebih cepat dan efisien yang dapat membantu mengurangi waktu dan biaya pengelasan. Selanjutnya, produk pengelasan yang lebih ramah lingkungan yang dapat memperkecil jejak karbon dan meminimalkan dampak buruk pada lingkungan. Selanjutnya akan dilanjutkan oleh teman saya yaitu Rocky Putra Anwar. Baiklah, saya akan melanjutkan penjelasan dari Silviani tadi tentang produk kami. Nah, yang akan saya jelaskan di sini adalah strategi pemasaran itu. Kira-kira pada produk kami memiliki 4 poin tentang strategi pemasaran itu. Baiklah, langsung saja akan saya jelaskan. Yang pertama, kami akan memanfaatkan media sosial itu. Pada zaman sekarang kita tahu sendiri bahwa media sosial itu memiliki pengaruh yang cukup besar untuk menyebarkan informasi itu. Sehingga kami mengharapkan dengan adanya media sosial ini, produk-produk kami ini bisa diketahui oleh banyak orang gitu, tentang layanan pengelasan dan juga alat-alat tentang manufaktur lainnya. Yang selain itu, dengan media sosial ini kami juga mengharapkan untuk membangun interaksi dengan klien dan juga pelanggan yang baik, sehingga produk dan jasa kami ini akan diketahui oleh masyarakat yang lebih luas gitu. Yang kedua yaitu menawarkan promosi khusus itu. Seperti pada event-event tertentu, kami akan memberikan diskon ataupun memberikan potongan, atau bisa jadi layanan pengelasan gratis di hari-hari tertentu, seperti hari-hari besar ataupun event-event tertentu gitu. Hal ini kami gunakan untuk menarik minat klien dan juga pelanggan agar mau menggunakan jasa kami, sehingga jasa dan produk kami ini bisa dipercaya oleh masyarakat atau pelanggan. Yang ketiga yaitu memanfaatkan platform e-commerce. Nah, pada zaman sekarang kita mengetahui banyak sekali platform e-commerce itu, seperti toko oranye, toko hijau, dan yang lain-lain itu. Nah, dengan memanfaat itu kami juga bisa menjual hasil dari produk pengelasan kami di sana agar bisa diakses dengan mudah oleh pelanggan dan juga dapat memesan secara online. Yang keempat yang terakhir, membangun strategi digital terintegrasi termasuk pengiklanan gitu. Sehingga kami membuat pengiklanan secara online atau secara digital agar produk dan layanan kami ini diketahui oleh masyarakat atau pelanggan lebih luas lagi. Baiklah, mungkin itu strategi pemasaran dari produk layanan kami. Saya cukup penjelasan saya kembalikan. Terima kasih.